kapagmasusyan, pakiabe tala king kekatamung panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat nang Alexander Tipa para king birthday nang Father Laudemer Mangune, Joyce Ann Yusi, special intention, Agnes Dulay, speedy recovery, Lay Martin Panganoran, Bel Trinidad, para karing kaladua da ri Domingo Senior, Luz, Juanita, Ener, Ashley, Gloria, Roel, Lourdes, Agida, Manuel, death anniversary, Lourdes, Segundo, at Maria, anti mu rin karing kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na pu karetang ala nang makaganaka karela. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, kakaluguran at kapatad, panaun na, makibat tana, pusu ibuklat la, isip at kaladua, king Ginu iti itnana. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu. Mayap a gatpanapun pu, Among. Mayap pu magbaybay ing February 23. Marap ta pa king miglalang kaniti, bang minsan pa pasalamatan taya at panibala iting oras ning pamagpainawa kekatamu ngan, kabang pangadi tala ring ume namang magumpisa pa ing aldo da. At king aldo pung ini, gaganakan taya ing piyesta nang San Policarpio, metung obispo at martir. Nya ba ta maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikeng makibalu king kekaming pamangailangan, bayu mi pa aduan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikeng mituru kekaming mamatawad at manalangin, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikeng amanu mung sasabian a e magbalik kekang alang daralan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binye mu king kekang obispong i Policarpio ing pribilehiyung mabilang karing kekang santo a midaun king karelang bie king tapat a pamipatutu king mayap a balita. Ipayabut da sana kekami ring kayang panalangin, ing tetagan makirake kayabe na king kasakitan nang Kristo, at kapamilatan na niti, dasnan mi ing bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu nganang migsalita, Mengari ing kakung amanu king yelu at uran a mababaldug ibat king banua, bang ing yatu diligan ya. Patubuan dang tanaman at munye bining tatanam at pamangan. Makanyan ing malyari king amanu a sasabian, E magbalik kanakung alang daralan, o e tiparan ing buri kung keyang daptan. Amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung makatuliran. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung matulid. Parangalan ye kambe ku ing Ginu, miyabe-abe tayang purian ing keyang lagyu. Manigapu ku king Ginu, at pekebatan na ku, karing sablang takut ku, niligtas na ku. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung matulid. Lumawe kayu keya at tumula kayu, at e ko mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne ing sablang dusa na at kinabus ne. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung matulid. Lalawan na la at ingatan ning Ginu ing matulid at karelang saingsing keyang pakiramdaman. Dapot malulam yang lupa na karing taung darapat pamikasala, at keya lang lipunan bang makalingwan la. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung matulid. Neng mamaus la ring taung matulid, pakiramdaman no ning Ginu at kakabus king sabla rang problema. Malapit ya ing Ginu karetang miminalub, at keya lang sasagipan detang milako kapanayan. Ibat king sabla rang problema, ing Dios kakabus no ring taung matulid. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ituknang yu na ing sablang e mayap a dapat yu, magbayu kayu isip at pusu. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing keyang alagad, E kayu gagamit dakal a amanu alang kabaldugan king kekayung pamanalangin. Antimo ing daraptan da ring pagano. Isipan da king pamangamit dang dakal a amanu, malagwa lang makibat ding dios da. E kayu makiapus karela, uling balu na ning kekayung Ibpa ing kekayung kailangan, bayu yu pa aduan. Manalangin kayung anti kanini. Ibpa ming atsu banua, samban ya sa ing lagyu mu. Ika sa ing magari kekami. Mipamintuan ing kaburian mu keti sulip anti banua. Ibie mu kekami ngeni ing pamangan a kailangan mi king aldong iti. At patawaran mu la ring kasalanan mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. at e mu ke paisaul king mabayat a kapagsubukan, nune ikabus mu kami king marawak. Uling nung patawaran yu la ring mikasala kekayu, patawaran na kayu naman ning Ibpa yung atsu banua. Nung e yu la patawaran, e na kayu naman patawaran ning Ibpa yung atsu banua. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Mayap a gatpanapun pu pasibayu kekayu ngan. Gatpanapun pu, Among. Ala naman pu ring madreng maputi ne. Magkapampangan ku pa, malagad na ku mangapampangan. Agyang pung mangabaluktot ku dila king Tagalog. E na ku misan e king Tagalog. Keta pung bigla ku pung aganaka ing panaun a estudyante ku college. Nanyang college kami, college ku, ne pota pung mag-test, kaybat essay, ing essay, ing test, ing examination. Atin pung mestra, buri ra makabang pakibat. Nya, istung makanita, pakakaba-kaba ku na pin man ing sulat ku ketang karelang kutang. Potang kaya matas ka grade. Palage ku, e uling binasa re ining sinulat ku e. Nune uling ikit de pa, makaba ne, mainip na la. Nya, siguru ketang kekaba na, pota karin la mamie grade. Atin naman pung anyang theology, theologian na ku. Atin keng metung a professor, essay mu naman. Oneng ya pu aliwa ya. Patse memie ing question, kailangan one sentence mu ing pakibat. One sentence ya mu. Singkakuyad ne man. Singkakuyad ya. Mas masakit ya pu itang singkakuyad e. Kasi buri na sabian, dapat akabit mu na ngang ketang makuyad a sentence itang pakibat. Mayap a patsa makaba, baka sakali apatulusan me ketang kekaba na ning sinabi mu, ne? O, neng itang one sentence mu, masakit. Pero karin na ka pu lawen ketang makuyad mung pakibat. Pota pung isipan taya ing Dios tamu, ya kaya makananu nang lalawen deng pangadi tamu? Ketang kaba na ning pangadi tamu? O ketang kuyad na? Makakua ya kaya keng mabulaklak tang amanu? O buri na straight to the point? Ala nang paligoy-ligoy pa. Ikayu pu potang mangadi kayu, makananu? Pakakaba-kaba yu? Baka sakali, apatulusan yu naman, kareta sinabi yu, atin yang aburi ing Dios, ibie na ing anyaran yu. O keta nang makuyad, mangurus na ka mu, bahala na ku pu, matudtud na ku. Nga mu ne. Uling ini pung kekatamung ebanghelyo ngeni, makanyan ya, tungkul ya keng pamangadi. At ing metung nang sinabi ning Apung Ginu keni, ngana, e yu pakiapusan deng paganu na potang mangadi la, pakakaba-kaba da. Balamu e re kakilala ing Dios a pangadian da, makanyan. Atin naman pu kareng, balu yu kareng faith healers. Itang faith healers, potang kaya, atin lang pagawa karetang uluan dang masakit. Itang metung kung kasabi napun, makanyan e. Uling sakit-sakit ya, minta ya keng faith healer. Kaybat yang pepagawa ing faith healer, kaybat ngana, pangadian mu reng orasyon a reni, ngana. Orasyon la. Nya linawe ku pu reng orasyon, Latin la. Pater Noster. Pater Noster. Our Father, itang Pater Noster in Latin. Paparitang aliwa, in Latin la. E ku naman kabisadu reng Latin la ngeni, akalingwan ku na la naman pu. Pero balamu, patse pengadian mu la retang makanyan a amanu, e ra man aintindian dening gagamit. Bala ra formula la, patse sinabi me ita, kayari na nita, mipagkalub na itang anyaran mu. E, wari pu, ing formula, makanyan. Mana nita, itang H2O, two hydrogen, ampo pung oxygen, piabe me, nanu kanta? Maging danum ya, makanyan. Balamu makanyan la reng, deng kareng faith healers, patse pengadyan me itang orasyon. Balamu iting teknik, bang kanita itang kekang kapagnasan, mipagkalub. Makanta ya pin kaya ing Dios tamu, ne? Narinig formula ya, patse tinud ta ketang formula, automatic, itang anyaran tamu, ibie. Nantimo, patse sinabi nang magsiyam kang nobena king Baclaran, siyam a Miyerkules. Buri sabian, kaybat mung megnobenang 9 days, automatic mipagkalub itang anyaran mu. Formula la pu rin, e, ne? Nya pin pu ing kekatang ining ebanghelyo, paganakan na, e, makanyan, e. Nya keni pinresent ne ning Apung Ginu ing Dios bilang metung Ibpa. Potang mangadi kayu, sabian yu, Ibpa mi ing atsu banua. At siguru pu masanting ya image ing ibpa, ing tatang kareng Hudyu. Kasi itsurang kareng Hudyu, dignified la reng tatang. Very responsible la reng tatang. Good providers la reng tatang kareng anak da. Anya siguru makanyan ing, o ining, ing Ginu, tuturu na katamu, aliwa mu retang tiruan na kanitang karungut, ninumang karungut na keni. Na anggang ining panaun a ini. Ing kulaitan taya ing Dios, anting metung a tatang. Anting metung a tatang, siguradu pu maniwala tamu, ing nasa na itang ikakayap da ring anak na, ikaligtas ding anak na, ikasulung ding anak na, kaligtasan ding anak na. At ini ing kayna ning Apung Ginu. Potang mangadi tamu, uyan. Uyan mu naman sana ing ikabit tamu keng buntuk tamu. E, o balamu matulus tamu mu potang mangadi tamu. Itang balamu trial and error tamu potang mangadi tamu. Nune, makisabi tamu ketang Dios a malugud, maganaka, mayap, mapamye. So next time na mangadi tamu pu, uyan sana ing atsu keng lub tamu. To end, ngana pu nitang metung a binasa kung pari, kapatad a pari mu nang keng homily na keni kaya ngeni. Potang pakarungut kayu keng lamesa, lamesang makanyan, ne? At ika atsu ka ketang bandang suluk. Ima ampo i tatang atsu la banda karin. E mu yabut ing pangamangan. Uling malati ka. Nanung gawan mu? Ima, tang, pakiduang ing ulam. Nanung gawan nang ima ampo i tatang? E ku bisa, ngana. Abutan mu, ngana. Bahala ka ken, ngana. Ali, pero namu nung mag-joke-joke i ima ampo i tatang, kunyari re bie. Pero iduang dang malugud, king mutnang lugud, itang ulam, itang pamangan, ketang anak da. Makanyan ya naman ing Dios tamu. Potang atin tang kailangan, king mipnung lugud, iabut na kekatamu ing pamangailangan tamu. Uling yang Dios yang ating pusu, mipnu ya king lugud at pakamal kekatamu. Amen. Ngeni pu kekata lang yatad king Apung Ginu ring sabla tang kayadwanan, itamung sablang tiru na ning Ginu ngening maus king Dios a mayupaya, Dios a miglalang king gana-gana, anting metung a malugud a tatang. Inya ngatang makibat king balang kayadwanan tamu. Ginu, papamungan mu king bie mi ing kekang amanu. Ginu, papamungan mu king bie mi ing kekang amanu. Para king makalaganap a iglesia, maging metung ya sanang taimtim manalangin a balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu king bie mi ing kekang amanu. Para karing sablang bansa, ing kayarian ning Dios datang ya sa karela ngan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu king bie mi ing kekang amanu. Para karing daralan kasakitan, Akit da sana ing pamanalangin, ing kasngawan king karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu king bie mi ing kekang amanu. Para kekatang ngan, mabiasa ta sanang mangadi, nung makananung dapat mangading parati at tapat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papamungan mu king bie mi ing kekang amanu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, king kekang ganaka, ipagkalub mu ring kekeng panalangin. Datang sa ing kayarian mu karing pusu ding sablang tau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Ain ku, O Dios ko, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ko, kekang katulan. Ding pusung sisisid, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain turulukan, e mu katulan. Ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ing kalulu, ain ing mayna, kekang tanggapan, kekang pangkatulan, kekang tanggapan, kekang pangkatulan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, yampang mi keka iting tinape at alak, para kekami maging pamanganu sana ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami ing masayang panaun a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minie bayung bie kekami kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus a manuping bie, kinabus mu kami. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas king yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninang subling mie, lalu na i Juanita, at ding ala pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune nuan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu ban pangadyan ning dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning mie ning penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit, makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili la sali karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling king sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, kapamilatan niting sakramento, makapagsaya ke sana king makakayap mung upaya, at tatakman mi ing magligtas mung lugud king kaisipan at katawan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya mete ning luguran ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. salamat at bengi ning Dios kekayu ngan. Mimingat ta ngan pu king pamanuli. Thank you.